Halleluiah. Lawmpa in musician siam ci-in ah kisiam het kei. Tuni lawmte cih mah bangin ah guahzum mei kai nuam hi mah, hi mah leh, Topa in ei teng hun hoih hun manpha hong pia man ka lungdam hi. Thugen ka kipan ma-in ah, announcement khat hong gen nuam ing ah, hih pulpit tunga dingte mah de, mai ni kinei worship team te pen khangto mahmah ta in ah mah de. Hih pen a tuamna om pen thugente a ding maw, tua ciang hih a tuamna om lo pen lasate a ding ci-in maw, pulpit a kahto peuhpeuh in i theih ding pen thupi mahmah hi mah de. Tua i worship team te pen leitung level, Mangkangte level mahmah ta hi cih zong theisak nuam ing. Hih a pulpit tungah, stage tungah ding pen, hih a mai-ah thugen sangin ah, hih a piangtawng i cih mah bangin ah nungah music tum khawng mai ngau huai zaw maw. Hi mah leh, tuni khangno makaite in ah hun nong pia zel in ah khat veivei PYD Day te ah ahi zong, numei khat tawh duet sa ahi zongin ah, tua ciang thugen khawng hong seh zel ahih manin lungdam mahmah ing. Tu sungin ah guahzu thei zel in ah, bang hong dong nuam masa ka hiam cih leh, kua tengin guahzuk ciang nuamsa? Who love the rain? Okay. Tam lo lo maw, tua mah bang ken zong guahzuk ciang nuamsa lo lo e. Bang hang cih leh, tuni bang hi leh biakinn paina, mawtaw mante guah in hong limna khat mahmah in ah, tua ciangin ah mawtaw khawng zem gawp in, tua bek tham lo a i gelna tampi tak hong susia in ah, i lawm le gualte tawh kimawl ding ahi zongin ah, i kiciamna teng kipelhsak in ah, tu laitak bang kei a diphat diak hi leh guahzuk ciang in ah motorcycle hawl thei lo ka ciang a hong hehsak mahmah phadiak hi. Ahi hangin ah, guahzuk khit ciangin ah, tu sungin ah guahzuk khit ciangin ah paikhia in ah, inn pua ka nu i pa khuan, pak bawlte zongin ah, a huante en in ah, ka et leh bang mu ka hiam cih leh, a pakte, a huante ah, guah in suzan dih mah de, susia dih ka sak a, ka et leh bang ci hiam cih leh hong khangto in ah, tua ciang hong etlawm semsem in ah, mete megate hong po hi. Tua khit ciangin ah kiakte keu dih ka sak pen hong eng zaw semsem in ah, bang ci dia hong etlawm mahmah hi maw. Tua in bang hong phawksak hiam cih leh, ka lungkim loh, ka complain nate, tuate in ah amau pen nuntakna pia ahi lam ken thei lo hing. Amen. Halleluiah. Tua dan pen i nuntakna Topan na hong sep dan hi thei hi. Hih season, hih guahzuk hun, hih khua hun hong bei meng leh na cih pen nitangin sep thei loh na khantoh hun ahi zong Pasian in nang a dingin na khat a sep nopna hi thei hi. Khat veivei ciangin ah guah pen haksatna hong pia hi lo in ah, na hoih nading, i hoih nading hi zaw thei hi. Halleluiah. Rom a lian 8, 28 ah bang ci hiam cih leh, bina ah, amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Hih munah bang ci hiam cih leh, i nopsak hun ahih kei leh i nopsak loh hun ciang bekin ah, i nopsak hun ciang bekin ah na khempeuh a hoih a piangsak hi lo in ah, i nopsak loh hun ahi zong tua hunte ah Topan ei a dingin a sia hong gelsak ngei lo in, a piang bangbang ah lungdam theihna ding hanciam tek ding ahi hi. Amen. Tua manin ah a piang bangbang ah Topa tungah i lungdam theih dingin, hih Lai Siangtho munin le hih thu in tu sung thang pia mahmah manin, no zong thang pia ding lamin Topa minthanna ta hen.